Sudah terlalu lama Uji Rashid membungkam diri. Terlalu lama beliau memendam cerita, menyimpan luka yang tidak berdarah namun membusuk dalam diam. Kini, pada usia senja, dan di saat ramai menyangka kehidupan beliau telah tenang, beliau akhirnya bersuara bukan demi mencari simpati, tetapi karena kebenaran itu perlu diberitahu, terutama demi seorang insan yang paling beliau sayangi. Anak lelakinya, Chicho, yang kini sedang bertarung dengan sakit yang melemahkan tubuh dan semangatnya. Dalam satu hantaran di Facebook yang mengejutkan ramai, Uji Rashid dengan nada penuh keikhlasan dan air mata yang tertahan, membuka rahasia yang selama ini hanya diketahui oleh 4 dinding rumah dan Tuhan, bahwa sepanjang hayatnya sebagai seorang istri, kepada Hans Anwar Chicho yang dahulu, pernah dianggap pelindung dan cinta hidupnya beliau, sebenarnya telah melalui kancah penderitaan yang tiada siapa sangka. Bukan sahaja dirinya didera secara emosi dan psikologi, malah anak-anaknya juga turut menjadi mangsa sistemik kepada keganasan yang berselindung di sebalik gelaran suami dan ayah. Uji menceritakan bagaimana selama bertahun-tahun rumah tangga mereka dipenuhi dengan jeritan, cercaan, dan ketakutan. Hans Anwar Chicho, yang dahulu dikenali sebagai figura berkarisma, ternyata mempunyai sisi gelap yang ditutup rapi daripada pandangan umum. Di sebalik pentas glamor dan sorotan media, di rumah, beliau adalah individu yang tidak stabil emosinya, sering melampiaskan kemarahan kepada istri dan anak-anak. Anak lelakinya, Chicho yang sewaktu kecil pernah dilabel sebagai berbakat dan berpotensi besar dalam dunia hiburan, terpaksa membesar dalam suasana tegang, penuh trauma dan luka batin yang tidak pernah sembuh sepenuhnya. Kini, pada usia sekitar 47 tahun, Chicho sedang bergelut dengan kesehatan mental dan fisikalnya. Ramai yang tertanya-tanya, kemanakah menghilangnya anak lelaki Uji Rashid yang suatu masa dahulu kerap muncul di layar kaca? Jawabannya kini terbentang jelas. Dalam keadaan lemah, Chicho memerlukan penjagaan penuh. Dan siapa lagi yang tetap berdiri di sisinya kalau bukan ibu sendiri, Uji Rashid, seorang wanita yang sudah lanjut usia, yang tubuhnya tidak lagi sekuat dahulu, tetapi semangat keibuannya masih utuh, lebih kuat daripada besi. Setiap pagi, Uji bangun sebelum subuh untuk memastikan Chicho diberi makan, mandi, dan dirawat dengan penuh kasih sayang. Beliau tidak pernah mengeluh, tetapi hati seorang ibu sentiasa menyimpan harapan. Dan menurutnya, sejak beberapa bulan kebelakangan ini, ada sedikit perubahan positif pada keadaan anaknya. Walaupun perlahan, tetapi ia cukup untuk memberikan harapan kecil yang menerangi malam-malam panjangnya yang penuh doa dan tangisan diam. Namun yang lebih memilukan, beliau mendedahkan bahwa sepanjang tempoh sukar itu, tidak ramai yang tahu, apatah lagi tampil membantu. Ada kalanya beliau terpaksa menjual barangan pribadi untuk membeli obat dan keperluan harian Chicho. Uang simpanan semakin susut, tetapi kasih seorang ibu tidak pernah luntur. Malah, dalam satu perbualan tertutup, Uji pernah menyebut bahwa keperitan hidupnya dahulu bersama Hans Anwar telah banyak membentuk ketabahan dirinya kini. Saya sudah biasa diuji, katanya, dengan senyuman yang menyembunyikan 1000 cerita. Apa yang lebih menyentuh hati ialah bagaimana beliau masih enggan mengaibkan bekas suaminya secara terang-terangan. Walaupun penderitaan itu nyata, walaupun parut lama masih bernanah, beliau memilih untuk menceritakan semuanya dengan nada lembut dan penuh empati. Dia pernah menjadi sebahagian daripada hidup saya, tapi bukan semua cinta berakhir bahagia, katanya, sambil memandang wajah anaknya yang sedang terlantar. Kisah ini mula mendapat perhatian ramai apabila hantaran Facebook beliau dikongsi secara meluas, menyentuh hati para netizen yang tidak menyangka wanita setabah Uji Rashid telah memendam sebegitu lama. Ada yang menangis membaca kisahnya, ada yang mengimbas kembali lakonan-lakonan beliau di zaman kegemilangannya, dan tidak dapat membayangkan bahwa di sebalik senyuman manis itu tersembunyi penderitaan yang tidak terucap. Tapi mengapa sekarang? Mengapa baru kini beliau memutuskan untuk bersuara? Soalan itu tergantung, menunggu jawaban daripada wanita yang telah berjuang dalam diam selama beberapa dekad. Adakah karena Chicho,
yang kini dalam keadaan paling rapuh dan memerlukan segalanya daripada ibunya, atau adakah karena sudah tiba masa untuk membuka mata masyarakat tentang penderitaan yang disembunyikan oleh ramai wanita terutama dalam dunia hiburan, di mana segalanya harus kelihatan sempurna? Dan barangkali, yang paling menyedihkan bukanlah kisah penderitaan itu sendiri, tetapi hakikat bahwa seorang wanita hebat seperti Uji Rashid yang pernah memikat hati rakyat Malaysia dengan suara dan lakonannya terpaksa menanggung beban itu sendirian bertahun-tahun tanpa ruang untuk bersuara. Kini, ketika ramai wanita tampil memperjuangkan hak dan keadilan, suara Uji Rashid datang sebagai satu tamparan realiti, bahwa bukan semua luka dapat dilihat dan tidak semua penderitaan ada penonton. Sesungguhnya, di balik nama besar dan sinar pentas, tersimpan satu kisah yang setiap kali matahari mula menyingsing, cahaya pagi menyelinap melalui tingkap kecil rumah teres, dua tingkat yang sederhana di pinggir Kuala Lumpur. Di ruang tamu yang berbau ubat-ubatan dan minyak angin, kelihatan seorang wanita tua sedang melipat kain dengan tangan yang sudah berurat jelas. Uji Rashid yang suatu ketika dahulu menjadi idola ramai karena keanggunan dan suara merdunya, kini menjalani rutin hariannya sebagai penjaga sepenuh masa kepada anaknya yang tidak lagi mampu berdikari. Cico, yang terbaring di sudut ruang dengan tubuh kurus kering, sesekali membuka mata, pandangannya kabur. Namun apabila melihat kelibat ibunya, senyuman samar terukir di wajahnya yang kini jauh berbeza daripada zaman mudanya. Wajah yang dahulu menghiasi majalah hiburan kini pucat dan cengkung. Tangannya kadang-kadang menggigil, suaranya hampir tidak kedengaran. Namun, setiap kali Uji menyuapkan bubur atau mengelap dahinya dengan kain basah, mata Cico bersinar seketika seolah-olah dunia gelap yang membelenggunya sedikit terbuka. "Mak, Cico minta maaf," bisiknya suatu pagi, dengan suara terputus-putus, membuatkan Uji terkedu. Uji berhenti mengelap, menatap anaknya dalam-dalam. Air mata mengalir tanpa sedar. "Jangan minta maaf sayang. Mak yang minta maaf sebab tak mampu lindung Cico dulu," jawabnya perlahan. Kata-kata itu seakan bergema di dinding rumah mereka yang sunyi. Rumah itu sendiri seperti menyimpan segala kenangan mereka, suka, duka, tangisan, dan jeritan. Di satu sudut, tergantung bingkai gambar lama gambar Uji dan Hans Anwar sewaktu awal perkawinan mereka. Senyumannya kelihatan tulus, matanya berbinar. Tiada siapa sangka, di balik potret itu tersimpan kisah cinta yang berubah menjadi mimpi ngeri. Uji masih ingat bagaimana Hans pada mulanya seorang lelaki yang penuh pesona, romantis, berbakat, bijak berkata-kata. Tetapi, apabila cahaya glamor mula memudar dan tekanan hidup semakin menghimpit, Hans mula berubah. Kata-kata manis bertukar sinis, pujian menjadi herdikan. Dan kemudian, tangan yang dahulu membelai lembut, bertukar menjadi alat kezaliman. Ada malam-malam di mana Uji terpaksa menahan tangis sambil menahan badan Hans yang mengamuk dalam keadaan mabuk. Cico yang masih kecil waktu itu sering bersembunyi di bawah meja, menekuk telinga. Kadangkala, Uji menemuinya menangis diam-diam, tubuh kecilnya menggigil ketakutan. "Kenapa ayah marah sangat, Mak?" soalnya suatu malam. Uji tidak menjawab, dia hanya mendekap anaknya erat, seolah-olah mahu melindungi dari segala kekejaman dunia. Namun, tahun-tahun berlalu, dan luka-luka itu tidak sembuh. Cico membesar dalam ketakutan, dan trauma itu menjadi racun yang perlahan-lahan menghancurkan keyakinannya. Walaupun pernah coba menceburi dunia seni, jejaknya tidak bertahan lama. Di balik layar, dia bergelut dengan kemurungan, kecelaruan identiti, dan tekanan emosi yang tidak berkesudahan. Uji tidak pernah menyalahkannya. Malah, beliau menyalahkan dirinya sendiri, karena tidak cukup kuat untuk pergi lebih awal. "Saya pikir, demi anak-anak saya harus bertahan. Tapi saya silap. Kadang-kadang pergi lebih awal lebih selamat untuk semua," katanya dalam satu temu ramah yang penuh emosi bersama seorang wartawan lama yang mengenalinya sejak zaman kegemilangan. Kini, hari-harinya diisi dengan menjaga Cico sepenuh masa. Kadang-kadang,
jiran-jiran datang membawa makanan. Ada juga peminat setia yang menghantar bantuan keuangan secara rahasia setelah kisahnya tular. Tetapi, Uji bukan jenis yang suka mengeluh. Beliau tetap memasak sendiri, menyapu laman, membaca Yasin setiap malam sebelum tidur, dan menyelimutkan Chico dengan tangan yang sama pernah mendekapnya saat dia masih bayi. Ada sesuatu yang mengharukan dalam kebersamaan mereka. Dalam diam, dalam sakit, dalam segala kekurangan, mereka saling memerlukan. Suatu malam, ketika hujan turun lebat, Uji terdengar suara Chico mengigau. Dia segera ke sisi anaknya, memegang tangannya erat. "Mak, jangan biar dia pukul Mak lagi," katanya dalam tidur. Hati Uji hancur. Walaupun tahun telah berlalu, parut di hati Chico masih berdarah. Trauma itu tidak pernah pergi. Malah kadang-kadang lebih menyakitkan daripada penyakit yang sedang melumpuhkan tubuhnya. Namun, dalam setiap hela nafas Chico, Uji melihat harapan. Dia percaya bahwa kasih sayang seorang ibu mampu menyembuhkan yang tidak dapat diubat oleh ubat-ubatan. Dan dia tetap menunggu hari di mana anaknya akan bangun, berjalan semula, dan berkata, "Mak, Chico dah sihat." Dalam satu sudut rumah kecil itu, Uji menyimpan sehelai kertas yang dilipat rapi. Ia adalah lirik lagu yang pernah ditulisnya untuk Chico ketika dia baru berusia 7 tahun. Lagu itu tidak pernah dinyanyikan di pentas, hanya dilagukan dalam hati. "Chico anak Mak, sinar dalam gelap, dalam pelukanmu Mak temui harap." Kini, lirik itu menjadi doa. Setiap malam sebelum tidur, Uji membacanya seperti zikir. Setiap baris adalah janji bahwa beliau tidak akan meninggalkan anaknya, tidak kira apa jua terjadi. Dan walaupun usia terus mencuri kekuatan tubuhnya, satu perkara tetap tidak berubah. Cintanya kepada anak yang terluka. Di luar rumah, dunia terus bergerak. Manusia mengejar kekayaan, glamor, dan pujian. Tetapi di dalam rumah sunyi itu, seorang wanita tua sedang menebus masa lalu. Dengan kasih sayang yang tidak bersyarat menghidupkan kembali semangat anaknya sedikit demi sedikit, hari demi hari. Malam terus berlalu dengan senyap, ditemani bunyi kipas usang yang berdecit perlahan dan sesekali suara batuk kecil dari bilik hujung. Uji Rashid duduk bersandar di sofa lusuh, tangannya menggenggam segelas air suam yang tidak sempat diminum. Matanya tertumpu ke arah tingkap gelap, tapi pikirannya melayang jauh, terlalu jauh, ke satu malam yang tidak pernah mahu dia ingat, tetapi juga tidak pernah mampu dia lupakan. Malam itu, malam di mana segalanya berubah. Namun Uji tidak pernah menceritakan apa yang benar-benar berlaku. Bukan kepada wartawan, bukan kepada keluarga terdekat, bukan kepada sesiapa. Dia hanya menyebutnya sebagai malam yang memutuskan segalanya. Apakah yang berlaku pada malam itu? Mengapa selepas malam itu, Hans Anwar tidak lagi muncul dalam hidup mereka? Apakah dia benar-benar pergi begitu sahaja? Atau ada sesuatu yang lebih gelap tersembunyi di sebalik keheningan itu? Misteri itu terus hidup dalam diam, dan Uji menyimpannya dengan ketat seperti peti berkunci yang tidak boleh disentuh. Bahkan Chico pun walaupun kelihatan seperti tahu sesuatu tidak pernah menyebutnya secara langsung, namun kadang-kadang, dalam keadaan separuh sedar, atau ketika dia diganggu mimpi malam, dia akan menyebut beberapa patah perkataan yang menggigilkan hati Uji. "Mak, malam tuh, dia tak berhenti. Darah, suara Mak, lampu terpadam." Uji akan segera memeluk anaknya, menenangkannya sambil membisikkan doa. Tetapi hatinya bergetar. Apakah benar Chico mengingat sesuatu yang berlaku malam itu sesuatu yang terlalu mengerikan untuk disebut? Dan kenapa hingga kini Hans Anwar seolah-olah lenyap begitu saja dari radar media? Tiada kabar, tiada gambar, tiada berita. Beberapa wartawan hiburan pernah coba menjejaki jejaknya, tetapi semuanya menemui jalan buntu. Ada yang mengatakan dia telah berhijrah ke luar negara. Ada pula kabar angin yang menyebut dia sakit dan hidup dalam pengasingan. Namun, yang paling menyeramkan, ada yang membisikkan bahwa
Dia tidak pernah benar-benar keluar dari Malaysia, dia hanya hilang, seperti ditelan bumi. Dalam salah satu temu bualnya, Uji pernah berkata dengan mata berkaca, "Saya tak mahu ingat. Kalau saya ingat, saya tak boleh bangun esok pagi." Wartawan yang mendengar hanya mampu diam, tapi kata-kata itu cukup untuk membangkitkan spekulasi. Di rumah itu, ada satu bilik yang tidak pernah dibuka, berkunci dari dalam. Kunci digantung di leher Uji seperti azimat. Bila ditanya, Uji hanya menjawab, "Itu bilik lama, tiada apa-apa." Tetapi pernah sekali, seorang jiran kecil yang bermain ke rumah, secara tidak sengaja menyelinap ke arah pintu tersebut. Dia mendakwa mendengar bunyi seperti sesuatu yang bergerak di dalam. Seperti langkah, seperti bisikan. Ibunya menegahnya daripada kembali bermain di sana. Dan semenjak itu, Uji semakin jarang keluar rumah. Bahkan undangan nyanyian khas atau kemunculan di TV, yang dulunya sesekali diterima, kini langsung ditolak. Alasannya sentiasa sama, Cico sakit, Uji perlu menjaganya. Namun, ada sesuatu yang lebih daripada itu. Seolah-olah dia menyembunyikan lebih dari sekadar anak yang sedang sakit, olah-olah dia menyembunyikan seluruh sejarahnya yang sebenar. Cico, dalam keadaan fisikal yang semakin lemah, kadangkala mencoret sesuatu di kertas tulisan tangan yang tidak jelas, dipenuhi dengan simbol, perkataan yang seakan kod, atau ingatan yang tidak lengkap, cermin pecah, tali leher biru, jam 3 pagi, Mak menangis, lampu padam, dia bisik nama Mak. Uji menyimpan semua coretan itu di dalam sebuah kotak besi di bawah katilnya. Dia membacanya sesekali, seperti seorang pengkaji membaca nota terakhir dari seorang pengembara yang hilang di hutan, dan setiap kali membaca, dia akan berdoa lebih lama dari biasa. Waktu terus berlalu. Cico kelihatan semakin tenang, meskipun tubuhnya masih lemah. Dokter pernah menyarankan Uji untuk meletakkannya di pusat rawatan khas, tetapi Uji menolak. "Saya mahu dia di sisi saya." Sampai akhir. Tapi apakah akhir itu dekat? Atau ada sesuatu yang lain sedang mendekat? Malam-malam tertentu, Uji kadang terdengar pintu belakang berderit, walaupun ia telah dikunci. Kadang-kadang, lampu dapur terpasang sendiri. Cermin bilik air berembun, walaupun tiada sesiapa mandi. Dan lebih aneh, jam dinding di ruang makan selalu berhenti tepat jam 3 pagi, setiap hari. Walaupun telah diganti bateri berkali-kali. Adakah itu hanya gangguan biasa? Atau tanda-tanda bahwa masa lalu belum selesai? Orang tua kata, rumah yang menyimpan rahasia tidak pernah benar-benar sunyi. Dan kini, semakin ramai mula bercakap. Peminat lama yang dahulu menyangka Uji Rashid hidup dalam damai, mula menghantar mesej bertanya. Wartawan mula mengorek semula kisah-kisah lama temu bual lama, gambar-gambar yang pernah dipadam, kenyataan samar yang pernah Uji keluarkan suatu masa dahulu, tapi diabaikan oleh media ketika itu. Ada satu rakaman video dari tahun 2006 yang kini mula tular semula. Dalam rakaman itu, Uji ditemu bual tentang cabaran sebagai ibu tunggal. Namun di hujung temu bual, ketika pengacara beralih topik, Uji sempat berbisik perlahan, hampir tidak kedengaran, "Saya tak tunggal. Dia masih ada, tapi tak nampak." Apakah maksudnya? Rakaman itu dihentikan secara tiba-tiba. Malam semakin gelap. Cico tidur nyenyak di bilik. Uji berdiri di depan cermin. Tangan kirinya menggenggam kunci bilik terkunci yang digantung di lehernya. Matanya tajam memandang pantulan dirinya, seolah-olah coba bercakap dengan bayang-bayang masa lalu. Dia berbisik perlahan, "Kalau satu hari nanti mereka tahu, mereka takkan faham." Kemudian, dia bergerak perlahan ke arah bilik terkunci itu. Tangannya tergetar-getar. Kunci dimasukkan ke lubang pintu, dan dengan bunyi klik yang lama tidak didengar, pintu itu mula terbuka perlahan. Pintu tua yang telah lama tertutup itu kini terbuka, mengeluarkan bunyi engsel yang berkeriuk seperti keluhan dari masa lalu.
Cahaya lampu ruang tamu menerobos sedikit ke dalam, menyentuh lantai kayu yang berdebu, menggambarkan satu ruang yang telah lama ditinggalkan atau sengaja dikuburkan. Langkah Uji Rashid perlahan dan berat. Nafasnya tersekat-sekat, seolah-olah setiap inci ruang itu menarik kembali kepadanya serpihan kenangan yang telah dia tekan sedalam mungkin ke dasar jiwanya. Dinding bilik itu tidak kosong. Di situ, masih tergantung satu bingkai gambar lama gambar keluarga mereka, lengkap bertiga, Uji, Hans, dan Chicho. Senyum mereka beku, dan mata Hans dalam gambar itu menatap tepat ke arah Uji sekarang. Di sudut bilik, masih ada kerusi malas yang pernah digunakan Hans. Kerusi itu dilapisi debu tebal, tetapi tidak terusik, seolah-olah menanti seseorang atau sesuatu. Uji tidak menyalakan lampu bilik itu. Dia hanya berdiri dalam samar cahaya dari luar, tangan masih menggenggam kunci. Di bawah nafasnya, dia membaca beberapa bait zikir, tetapi bibirnya menggetar. Dia melangkah ke arah meja kecil di hujung bilik. Laci di bawah terkunci. Dia membuka satu ngantu rahasia. Di bendui, terletak mocuan nyerki bok vai hitam sudah sen, covet maukur emot gok map, ko runtai let trang do. Tren trang do? Ci komod dong duinyet? Bang cervit tai kuahans? Kalau aku hilang, jangan cari aku. Tapi kalau kau dengar suara aku, itu bukan bayangan. Uji menutup lai cuan nyerki. Nafasnya makin berat. Tesau leng, conge moting dong nyoret nyo, nyucot huji do tret nyer tren sangor saurem kua. Kokwaido, tidak ada apa-apa, tapi perasaannya rasa yang telah lama dia pelajari untuk percayai berkata lain, bahwa dia tidak sendirian. Malam itu, selepas keluar dari bilik yang selama ini menjadi tanah larangan, Uji kembali ke sisi Chicho. Anak lelakinya tidur tenang, wajahnya redup dan tenang seperti bayi. Tapi di sisi bantalnya, ada satu lukisan kecil yang Chicho lakar entah bila. Ia menggambarkan 3 sosok berdiri dalam gelap. 2 dari mereka memegang tangan, satu lagi berdiri jauh, terpisah. Wajah mereka tiada hanya bayang. Di bawah lukisan, Chicho tulis, "Dia tak pernah pergi." Uji menggenggam lukisan itu. Hatinya terasa sejuk. Keesokan pagi, seorang jiran datang membawa kuih dan melihat pintu bilik itu kini terbuka. Dia bertanya dengan nada ingin tahu, "Mak Uji dah berani buka pintu tuh?" Uji hanya tersenyum, lemah. "Kadang, nak terus tutup pintu. Kita perlu tahu apa yang ada di sebaliknya. Tapi ada benda yang lebih baik dibiarkan tidur, kan?" Ujar jiran itu, separuh gurau, separuh serius. Uji tidak menjawab. Beberapa hari kemudian, seorang wartawan muda dari saluran YouTube alternatif datang menemuinya. Wartawan itu Alia telah mengikuti cerita Uji dan Chico sejak kisah mereka viral di media sosial. Dia bukan wartawan biasa. Dia tertarik bukan karena populariti, tapi karena kekosongan dalam cerita Uji ruang gelap yang tidak pernah diisi oleh sebarang jawaban. Alia membawa bersamanya sekeping gambar lama yang diperoleh dari arsip, gambar sebuah rumah lama yang pernah dihuni Hans semasa kecil. Dia menunjukkannya kepada Uji. "Makcik kenal rumah nih?" Uji mengambil masa sebelum menjawab. "Rumah tuh dah runtuh. Tapi kalau awak dengar betul-betul waktu malam, kadang-kadang suara dari rumah tuh masih ada." Alia terdiam. Dia tidak tahu apakah yang dimaksudkan oleh Uji adalah metafora atau sesuatu yang lebih literal. Sebelum pulang, Alia sempat bertanya, "Makcik percaya pada roh yang tak tenang?" Uji hanya memandang langit petang yang muram dan menjawab perlahan, "Bukan semua yang mati betul-betul pergi." Beberapa malam selepas itu, sebuah kejadian aneh berlaku. Jam 3 pagi, Chicho mula menggigil hebat. Uji terbangun dari tidur, segera berlari ke biliknya. Chicho membuka mata, tapi seolah-olah melihat sesuatu atau seseorang di belakang Uji. "Mak, jangan biar dia dekat. Dia marah." "Dia marah sebab kita buka pintu tuh." "Siapa sayang?" Uji coba menenangkannya, tapi suaranya sendiri menggetar. "Dia." "Ayah." Lampu bilik tiba-tiba padam. Dalam gelap,
Uji dapat merasakan sesuatu menekan dadanya bukan fisikal, tapi lebih dari itu. Seperti kehadiran, seperti penghakiman. Dia memejamkan mata, mengulang bacaan surah pendek dalam hati, hingga tiba-tiba semuanya menjadi senyap. Chicho tidak menggigil lagi. Dia tertidur, tenang. Tapi dalam mimpi malam itu, Uji kembali berada di malam, itu malam segalanya berubah. Dalam mimpi itu, Hans berdiri di depan cermin, menatap dirinya sendiri, wajahnya tidak sama. Ia kabur, namun senyumannya jelas senyuman yang bukan milik manusia. Uji terbangun, peluh dingin membasahi tubuhnya. Dia mendapati dirinya masih menggenggam kunci bilik lama. Dia bangun, keluar ke ruang tamu. Jam dinding di dinding sudah berhenti lagi. Pukul 3:00 pagi. Seperti biasa. Tapi kali ini, ada nota kecil terselit di bawah jam itu. Bukan tulisan Uji. Bukan tulisan Chicho. Hanya 4 perkataan, dia belum selesai di sini. Uji duduk, memandang ke arah bilik yang kini terbuka sedikit. Angin malam meniup langsir ke dalam. Dari arah bilik Chicho, dia terdengar anaknya menyebut sesuatu dalam tidur. Satu nama. Bukan nama ayahnya. Bukan nama sesiapa yang dia kenal. Tapi suara itu, suara anaknya, berubah. Seolah-olah, bukan dia yang berbicara.